Утӑ уйӑхӗн 4-мӗш шӑматкунӗнче суту-илӳ енӗпе ӗҫлекенсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре те ӑна анлӑн ирттерчӗҫ. Республикӑра суту-илӳ тытӑмӗнче 90 000 ҫын вӑй хурать. Уйрӑмах пӗчӗк тата вӑтам услам тӑвакансем суту-илӳ тытӑмне тивӗҫлӗ шайра аталантарса пыраҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе ӑмӑртса тӗрлӗ продукци пахалӑхӗпе предприятире вӑй хуракансен ӑсталӑхне ӳстерсе пыраҫҫӗ. Уявра хастар ӗҫлекенсене чыслани йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал вара концертсӑр пуҫне «Тарават Чӑваш Ен» ятлӑ регионсен шайӗнчи апат-ҫимӗҫ фестивалӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Кунта тӗрлӗ кондитер хӑйӗн ӑсталӑхӗпе паллаштарать. Эпир халиччен хӑнӑхнӑ пылак апат-ҫимӗҫе пурнӑҫра усӑ куракан япаласем евӗр хатӗрленӗ. Вӗсен шутӗнче мастикӑран тунӑ илемлӗ туй кӗпи тата премӗкпе усӑ курса тунӑ картина. Здесь есть на что посмотреть и есть. Кунта тӗлӗнмелли, тӗслӗх илмелли япала сахал мар. Манпа юнашар «Планета» фабрика ӑсталанӑ япаласем. Ӗҫсем чӑн-чӑн мерчен пек туйӑнаҫҫӗ. Конкурса тӑратнӑскерсене ҫӳллӗ шайра хатӗрленӗ. Пылак ҫимӗҫпе сӑйлакансене ман чӳк уйӑхӗнче Люксембургра иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнма сӗнес килет. Уява килнӗ ҫынсем вара ҫак япаласене пӑхса киленнисӗр пуҫне хӑйсем те ӑсталаса пӑхма пултарчӗҫ. Ӑна валли ятарласа ӑсталӑх класӗсем йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.